ဖုံဖုံတို့အားလုံးဆရာကြီးဆရာလေးများအားလုံးမင်္ဂလာပါဗျာတပည့်တော်နာမည်ကစောင်းဝင်းထွန်းပါဗျာတပည့်တော်ကဒီ easy going ပေါ့နော်အကြီးတန်း grade 6ကိုဆက်လက်ပြီးတော့သင်ကြားမျှဝေပေးသွားမယ့်ဆရာဖြစ်ပါတယ်ဗျာအဲ့တော့ဆရာမအေးစန္ဒာက chapter 1 chapter 2 chapter 3ကိုသင်ကြားမျှဝေပေးသွားတယ်ပေါ့နော်တပည့်တော်ကဒီ chapter 4ကနေစပြီးတော့ဒီစာအုပ်လေးအဆုံးထိပေါ့နော်တပည့်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့သင်ကြားပြသပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာ Okay, so let me share the screen. The video to chapter 4ကဘာအကြောင်းလဲဆိုရင် Peasants Day ပေါ့နော်တောင်သူလယ်သမားနေ့တပည့်တော်ဒီသင်ခန်းစာဒီမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ English လို့လည်းပြောသွားမယ်ဗမာလို့လည်းပြောသွားမယ်ပေါ့နော်တခုခုမသိတာရှိရဆိုရင်အဲ့တော့စကားလုံးပဲဖြစ်ဖြစ်စာကြောင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်တပည့်တော်တို့dictionary ကနေပြီးတော့ရှာလို့ရတယ်တပည့်တော်ဒီသင်ကြားပြသပေးသွားတဲ့ lesson ကိုလည်းအသေးသေးချာချာလေး view design လေးနဲ့ပြသပေးသွားမယ်ပေါ့နော်ဖြည်းဖြည်းလေးချင်းပဲso the first chapter is about the Peasants Day. Before we move to the paragraphs of the Peasant Day, I just wonder about the questions. Let's have a look to the 5 questions in here. What do people celebrate on Peasants Day? When is Peasants Day? What percentage of the Myanmar populations are farmers? What product is the biggest export of Myanmar? Why should we respect farmers? Okay, these are the 5 questions we have to look in the paragraphs, okay? So please focus on these 5 questions and think in your mind, what is your prior knowledge about these 5 questions? What do people celebrate on Peasants Day? Okay, and what is Peasants Day? How many percentage, what percentage of the Myanmar populations are farmers? And then what is the biggest projects, export projects of Myanmar? And why should we respect farmers? Okay, let's have a look at these 5 questions in the paragraph and then like pay attention on these paragraph, okay? So I will read one time for you about these paragraphs concerned with the Peasant Day. And after that, you have to read by yourself and then think about the questions and then have a new experience and knowledge about the Peasants Day, okay? Okay, listen carefully, okay? အဲ့တော့တပည့်ဒီဟာလေးကိုတစ်ခေါက်ဖတ်ပြမယ်ဖြစ်အဲ့တော့တိတိကျကျလေးလိုက်ပြီးတော့နားထောင်မယ်အဲ့တော့ကိုမသိတဲ့စကားလုံးလေးတွေရဲ့အတန်ထွက်ကဘယ်လိုရှိရဲဆိုတဲ့ဟာလေးတွေကိုလည်းတိတိကျကျလေးနားထောင်ကြည့်မယ်ပေါ့နော် Okay, let's go. Peasants Day. The Peasants Day, also known as Farmers Day, is an annual public holiday in Myanmar on March 2nd. We celebrate Peasants Day to honor the efforts of farmers and agricultural workers. As Myanmar people, we all benefit from eating rice every day with no worries because of the work of the farmers. Nowadays, Myanmar people celebrate Peasants Days in many different ways by holding literary events, channel competitions, or watching entertainment and performances on stage. Around 70% of the Myanmar population is involved in farming and agriculture. The prosperity of our nations depends on the contributions of those working on the land. With over 60% of Myanmar's gross domestic product
DP coming from agriculture. Rice is also one of our biggest exports. That is another reason we all should show respect for farmers by celebrating this special day. Okay, this is the end of my reading. So I hope you got like some new words and like new pronunciation that not familiar with you. အဲ့တော့တပြည့်ဒီဖတ်လိုက်တဲ့စာပိုက်တွေထဲမှာကိုမသိတဲ့စကားလုံးလေးတွေပါမယ်။အဲ့တော့အတန်ထွက်တွေမရင်ကြီးတဲ့အတန်ထွက်တွေပါမယ်ပေါ့နော်။အဲ့တော့ဒီဘက်ဘာလို့စေချင်လဲဆိုရင်ဒီစာပိုက်တွေထဲကနေပြီးတော့ကိုမသိတဲ့စကားလုံးလေးတွေကိုdictionary ထဲမှာရှာမယ်။အဲ့တော့တချို့ dictionary တွေကသူကဘာပါလဲဆိုရင်ဟောပါနော်အတန်ထွက်လေးနားထောင်လို့ရတဲ့ဟာလေးတွေပါတယ်။အဲ့ဒါလေးတွေကို dictionary နဲ့မှာရှာမယ်အတန်ထွက်လေးတွေကိုအသေးချာလေးနားထောင်မယ် okay and then I want you to read one more time by yourself okay အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဘာလို့စေချင်သေးလဲဆိုရင်တပည့်တော်ဘာနော်ဖုံတို့ဆရာကြီးဆရာလေးတို့ကိုဒီစာပိုက်ကိုတစ်ခေါက်လောက်ပေါ့နော်ကိုယ့်အကိုဖက်ကြည့်စေချင်တယ် and then here's the first assignments and the first exercises for you is to complete these questions အဲ့တော့ပထမဆုံးတပည့်တော်တို့ဒီမိကုန်း၅ခုကိုခုနကစာပိုက်မဖိုက်ခင်ကဟောပါနော်စဉ်းစားကြည့်ဟုတ်နော်အဲ့ဒီအဖြေလေးဒီစာပိုက်ထဲမှာပါလာပေါ့ The first question what do people celebrate on Peasants Day အဲ့တော့ Peasant Day မှာလူတွေဘယ်လိုမျိုးဆင်နွှဲကြလဲ One is Peasant Day Peasant Day ကဘယ်နေ့မှာကျင်းပတာလဲဘယ်နေ့လဲပေါ့နော် What percentage of Myanmar populations are farmers မြန်မာလူဦးရေရဲ့ဘယ်လောက် percentage ကလယ်သမားတွေလဲ What product is the biggest export အဲ့တော့နိုင်ငံခြားကိုတင်ပို့တဲ့ကုန်တွေထဲမှာဘယ်ဟာကအကြီးဆုံးလဲ Why should we respect farmers လယ်သမားတွေဘာလို့လေးစားသင့်လဲဆိုတဲ့ question လေးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီ question လေးတွေကိုတပြီးတော့ဒီစာပိုက်တွေထဲမှာရှာပြီးတော့ဖြည့်စေချင်ပါတယ်ဗျာ and then let's move to the next one the second exercise find synonyms from the reading 4.1 synonyms okay synonym means like the same meanings with different writings or different spellings okay အဲ့တော့ synonym ဆိုတာကဘာလဲဆိုရင်သူကအဓိပ္ပာယ်တူတဲ့စကားလုံးပေါ့နော်စလုံးပေါင်း꿰တယ်အဓိပ္ပာယ်တူတဲ့စကားလုံးတွေကို synonyms လို့ခေါ်တာပေါ့နော် okay number 1 farmer day အဲ့တော့ farmers day how do we call another name for farmers day what is the same meaning of the farmers day so find in the paragraph right here and then you have to answer the synonyms of the following words okay the first one is farmer days let's have a look this first sentence Peasants Day also known as Farmers Day and the Farmer Daysကိုနောက်ထပ်ဘယ်လိုခေါ်သိလဲဆိုရင် Peasants Day so the answer of the same meanings or synonyms of the Farmers Day is Peasants Day so you have to write Farmer Day and Peasants Day P E A S A N T as apostrophe and then T A Y. So this is the synonym for Farmers Day. So I want you to find the next 4 words, the synonyms of those 4 words in the paragraph. Okay. And then here is the essay. You have to write by yourself how I would like to celebrate Peasants Day. အဲ့တော့ခုနက Peasants Day နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်ထပ်လေ့ကျင့်ခန်းလေးတစ်ခုကဘာလဲဆိုရင် essay ရေးရမှာပေါ့နော် essay ရေးရမယ်ဘာအကြောင်းအရာလဲဆိုရင် how I would like to celebrate Peasants Day ဒီတောင်သူလယ်သမားနေ့ပေါ့နော်တောင်သူလယ်သမားနေ့ကိုဘယ်လိုမျိုးကျင်းပခြင်းလဲဆိုတဲ့ဟာကိုရေးရမှာပေါ့နော်ဒါကိုယ့်ရဲ့ ideas ကို
ချပြရမယ်ပုံစံမျိုးရေးရမယ်ပေါ့နော် okay အဲ့တော့ဒီ exercise လေးတွေကိုတပည့်တော်လုပ်စေချင်ပါတယ်ဗျာအဲ့တော့ပထမဆုံးအနေနဲ့ခုနကတပည့်တော်ဖတ်ပြလိုက်တဲ့စာပိုက်လေးကိုတစ်ခါတော့ပြန်ပြီးတော့ကိုယ့်အကိုဖတ်မယ်ခုနကတပည့်တော်ဖတ်ပြလိုက်တဲ့ဟာလေးတွေကိုအတန်ထွက်လေးတွေကိုတေချာနားထောင်မယ်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကိုယ်တိုင်လိုက်ပြီးတော့ဖတ်ကြည့်မယ်ပေါ့နော် okay အဲ့တော့တပည့်တော်တို့ဒီဟောပေါ့နော်ဒီ chapter 3ရဲ့ပထမဆုံးသင်ခန်းစာလေးကိုဒီနားလေးမှာရက်ခွင့်ပြုပါဗျာတပည့်တော်တို့နောက် video record မှာဆက်ပြီးတော့送ပါမယ်ဗျာအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗျာ